gelah malu kaujanan ini, gelah lakar ngalih bunga, ada gelah masuk. Inggih, yén kadi asapunika pikayun Panembahan Cokor I Déwa, durus Ratu Bandung, ingkang dadi iringan Panembahan Cokor I Déwa. Nggih. Ngalih bibi teken bunga-bunga ané ada di udianan gelahé bibi. Kalintang asri sajan bibi. Wiakti pisan Ratu Déwa Agung Istri. Tuh, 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 bibi. Dikapupuin sapada. Pasliwer ya. Bisa menjadi sarin bunga. Ten kadi asapunika. Inggih wantah mriki pisan, kadi wau sepi. Tuh, tingalin bibi di telagané bibi. Ditu ada ya bunga-bunga tunjung ané sedeng mekar bibi. Tumaning ada lagi mas, pasliwer ya ditu bibi. Nyeliwerin bunga-bunga tunjung ané sedeng mekar. Inggih, mangga pisan. Menawi ipun I Beng Mas sampun uning ring supangrauh Palungguh Cokor I Déwa, mriki ring kudiana ten kadi sapunika Ratu Agung Istri. Sawiréh angguné bunga dahat miik pisan kadi sapunika. Inggih. Kalintang dahat miik sampun ngadepin. Wiakti pisan kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, inggih Ratu Agung Istri. Sampunang malih punika baosanga ipun I Beng Mas. Pamekasané mangkin pamuteng kayun Palungguh Cokor I Déwa mriki raris kapiana, ten dadi pacang ngruruh sekar. Nah, jadi masuci laksana kadi sapunika Ratu Agung. Nah, bibi, jadi ngiring gelah ngalih bunga bibi, bibi ngalih ané pedangin, gelah bakal ngalih ané pedangin. Inggih, kadi asapunika durus Ratu Agung. Bibi, perlu bibi ngalih bunga, bibi. Ratu Agung Istri, riki ten wénten lemah bungané Ratu Agung. Indayang, akétik manten titiang polih bunga Ratu Agung Istri. Bibi, gelah ngalih bunga, bibi. Nggih, sané mangkin ring genah sané tiosan Ratu Agung Istri. Bibi. Duh, Ratu Agung Istri. Adi kéné ané dibénin gelah jani, Bibi. Ada sapuniki. Aduh, aduh, aduh. Indayang Palungguh Cokor I Déwa maksih Ratu Agung Istri. Dados wénten bodongan puniki. Dahat ageng pisan kawéntenanipun Ratu Agung, indayang Ratu Agung. Aksi puniki Ratu Agung Istri. Aduh, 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 Ratu Agung Istri. Dados cukup bisa masuara manusa. Bodongané puniki Ratu Agung. Indayang mangkin Cokor I Déwa natasang dumun. Kawéntenanipun ing bodongan puniki Ratu Agung. Tapi menawi titiang sané jagi tenang mataken. Cai godongan. Saget mangkin malu cai godongan. Mara cai ngorahang lakar nambanin anggan gelahé gitu. Nénten malu godongan. Adéng-adéng naké cai malu. Doga dropon cai. Nyén né bakal tambanin cai, ibu tawang cai. Dek ngawang-ngawang cai begitu. Adi kema adi raos cainé gelah, tiang matakon bener-bener, kéwala ampurang malu, laut cai dadi, apa adané godogan, kéwala luih pesan cai bisa ngraos manusa, toné ngranayang waké bengong kén déwék cainé. Ratu Agung Istri. Adi asapunika ipun jagi pacang matetudung ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin sapunapi Palungguh Cokor Déwa, titiang masuksma ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung Istri. Nah, cai godogan. Yén saja nyen cai lakar ngaturang pangubaktian cainé kapining gelah. Lautang suba godogan. Mangkin punapi, matangi, matangi, sampun dados, sampun dados. Daya matangi, Ratu Agung Istri, alon-alon, Ratu Agung Istri. Ratu Agung Istri. Yati yo, yati manang titiang. Ngantenin nyakati Palungguh Cokor Déwa mangkin sampun dados matangi, Ratu Agung Istri. Iya, Ratu Agung Istri. Sané mangkin sinampurang déwék titiangé panyuruhan Palungguh Cokor Déwa. Ningalin anggan Palungguh Cokor Déwa iki, dadi pacang ngrurun toya napi mangda ical kasatané, Ratu Agung Istri. Suksma gelah ini, lautang suba majalan malu, kalian. Ah, cai godogan. Néné malu. Yang matakon ya, cai. Nak makéngkén dadi mawayan apa maketut apa mamadéan? Ya, ya. Wayan Madé Ketut. Yang Wayan Godog, bangun Anjasmara. Yang Wayan Godog, ayo Anjasmara. Wayan Godog misi Anjasmara. Ih, Déwa Ratu, agem saja, kok. Agem, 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 agem. Kéné jani, Yan. Jani Wayan dini malu ngiring Ida Déwa Agung Istri sing kéto. Ya, nak suba uling semengan ngiring Ida Déwa Agung Istri. Ida pun kasatan jani tiang kan ngalih yéh malu nah. Wayan jani ngiring jani Ida Déwa Agung Istri. Ayo, pesan tiangé. Wayan ngiring. Jadi Wayan yang apelan. Wayan pemurut. Ini Ida Déwa Agung Istri. Pinaka mudan jagat, di jagat Pura mangda mawayan. Jadi ngapa-ngapain, nah? Cai Wayan Godog ya. Disubané cai, sida ja nambanin anaké buka gelah. Jani, gelah suba marasa kénak, kadi jati mula. Buat pangubaktian cainé Wayan Godogan, gelah ngaturang suksma, gelah ngutang muridnya, ajak déwék Wayan Godogan. Nah, jani, dia Wayan Godogan malu, jalan kaki dengan bang, Adi sapunika, matur Suksma ampura titiang, titiang makawak pamuron, nanging Ida Désa matur ayah bareng Dwagung Istri. Aduh, suksma, suksma niki. Jelas lamurinnya dah, Wayan. Nah, jani Wayan. Sawiréh galah ngiring malila cita malih. Bibi, bibi, ilu né, cemburu bibi ya, yang, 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 bibi, bibi, adi bibi, cemburu bibi, cemburu bibi né. Kang sing cemburu, kang sing cemigro, kéwala kéné nah. Kadén Wayan cang idup dé budi. Cang idup. Wayan ajak dadi ngiring idup. Kénkén cangé mara. Kadén cang suba orang dé Wayan. Lah, idup istri, idup. Jagat to, dadi Wayan kéné, dadi Wayan laksana nak kéné. Ibi adi, uyut, adi ibi ngobah yang adi. Aduh, aku ibi ngiring, bang yang ngiring masalah, aduh, aku ibi. Adi ibi uyut, adi ibi ja buru deh, ibi ja buru. Adi ibi ada minggu itu adi ja buru. Adi ibi ada minggu itu adi ja buru. Eh, jangan takut. Saya ngiring itu dulu, ngiring sama. Ngiring itu. Kami, kéné, kéné. Mau jalan, saya ada cara dulu, dulu, dulu. Kenapa ini? Kenapa lu? Bibi, dong Bibi suka main, kan mana Bibi? Dong makejang suka ngawang Bibi. Nah, kéné jani Bibi. Ada nyén pangidih gelang kapining Bibi. Tapi menawi punika. Di subané Bibi nawang gelang ngajak I Wayan Badogan di taman. Sing dadi berikut. Bibi ngorta nyén pemai Bibi. Apa buin Bibi lakar ngorta kapining aji lan Ibu Agung gelang Bibi. Tusing dadi Bibi. Yén kadi sapunika, kemawon Palungguh Déwa, yang nénten kemawon, jani dengan kali bawa Palungguh Déwa, Benar. Tidak, benar. Napi malih panjak-panjak Bibi, Bibi mendep. Bibi, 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 siapa ni? Bibi, siapa? Kata Rio, kata awak. Bibi, Bibi, orang kata Rio, kata Bibi, Nah, apa yang kau dengar? Jadi ada yang aneh lah. Buatang gelah kapining Wayan. Sawiréh Wayan aja sida nambani lani gelah, gelah pianak Wayan. Nah, nané jani gelah lakar mawali ka puri. Buin pitus dina jani gelah lakar buin ka taman, apang sida ja Wayan masih ngilunin gelah ka taman buin pitung dina jani. Waduh, iya tadi sapunika, habis ada titiang ngiring. Pariaman Dwagung Istri, kénten taler durus Dwagung, titiang lucu mapamit, sang kapolwa dumun. Apang sing jelas, Pak. Benar. Wayan Yosa, Wayan Yosa. Apa mau ibu kowe? Wayan mara madan dini pasti nyén Wayan Aceh. Sing coba madan tengah nyén ijo karo Wayan Yosa. Dan, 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 Wayan. Ya. Ijo yang melali di pikiran. Mandeng dadi bapa. Ampura, Sang Bapa. Masih yang alim ini. Iya, ya, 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 Bapa. Yang melali mandeng. Ya, Bapa, mesti. Wah. Iya, ya. Bapa. Profesor, doktor. Pasti jeg panen kéné Wayan Dwagung Istri aja yang ketemu. Iya, yang itu dan kéné yang déwa berarti. Dasar kalau berketemu yang kéné Wayan Dwagung. Bapa déwa Raden. Ijo kalian. Yo, kéngkén bapa mamoren bayang. Nang tegal yang dingeh munyin bapa ya. Yén kéné balasanang ya. Sing wong sekala kan. Yén bapa dadi di kono sing kayang madan. Né Wayan Mara madan. Apa buin yang Kasmaran apa wajan? Déwa ya. Jero sira niki. Yo, nika ben takon anak dua setengah guna. Nek jero ngeren api mriki? Hah? Men? Yang sing jaga dia. Yang mantapan godong. Ah. Maksud terus kita becik kéngkén nih? Ah. Mati becik yang mati jadi kan mati dia. Men jero ada panak jang godong sing mati jadi nih. Men ketemu jatuh abang istri pasti udah kematian. Mati dia. Oh, maro cari tubuh ci, oh, ci mati. Ci dia mati. Adi jero ngurang bahagia, mar. Pentaro panak jang nyeritang orang ketemu di toko istri, dan ini utus beri-beri. Sing adi panak kami. Awak buka tadi mau beli dah. Ingat tadi. Ah. Nah, bapak. Nah, yang dua. Ingat, ingat, nah. Ah. Benar. Ci, benar. Mas Payong. Terus? Begitu kali, no. Ah, ya. Ah. Ah. Sing resep. Panak bapa ketemu jak suami istri, bersamanya pitung dina. Pitung dina kan ketemu. Kan ketemu. Terus sungkan, suami istri. Oke. Dia panak bapa ini. Dia satu kan banyak. Ah. Bahwa ini kan suami istri sing terkena. Oh, arti kena bersamaan suami istri, kena apa? Betul sekali. Ini kurang itu, ini bapak belum ngerti. Mana? Oh. Apa ya? Jadi, yang ketika cara merawat yang sing prasida bakal ketemu ngajak Wayan, gitu. Bibi, ada yang baru, bibi kurang, sing ngidang tiang ketemu jak suami istri. Bah, bibi, ulu-ulu ya, ya. Bah, bibi, ulu-ulu ya, bah. Bibi, ani ngodok, ani elem, angku-angku ibi, ani elem, angku-angku ibi. Udah, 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 udah. Nak sing dadi nak uluk-uluk. Bisa tuh ya nak uluk-uluk. Aman, bibi orang kayak apa tambahin aja uluk ya, sing macam apa? Ah. Benar. Nek jani kéto, pang bedik tiang ngerawat jak Wayan. Nek suba peteng nih. Ah. Jangan inang penonton saya nak mau balik, nah. Ah. Ringan-ringan nanti ke tenang. Nah. Nah, ayo, kéto, Ibi. Ada, ada utang, Ibi. Ada, ada, ada. Ada déwék yang mau kéto, Ibi. Ada, ada, Ibi. Ya. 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 Merasa kangen saja bapa ya. Nah, kemudian pada mayo ada ané Wayan. Yén buka kéné lan Wayan. Mai ditu matimbang rasa jak émén Wayan. Kuwi ya aku mesti. Itu émén Wayan. Tuli-tuli mémé nanya. Ah. Ébé kebon. Nah. Yang sing ada. Ya. Ada mémé kebon, sing ada. Kéné. Nah, raos sama beli kebon. Mana, mana ada bersamanya itu di Tegamang. Ada gabung istri. Gabung istri? Nah. Wah. Bau. Adi mau ah, mau. Macam-macam. Ayo, kalau penyeruan ada tujuh kekodane, macam-macam pitung dino, bagi dong ketujuh, kemudian kuwi. Memang harus tadi yang penyeruan. Orang bawa itu. Oh, dekat ke apa yang nak, Pak? Bawa itu sudah. Adi beli sing orang, sing kae di jalan, beli sing kamu malu. Mangga gesok. Menjadi kekeh mirip. Kok nak gelem ya, aku yang ngurusin. Oke. Ya, nak gelem, nanti dia nanti. Susahné tiang iki urip kabeh, Mé. Boleh kami rasanya. Semayan tiang pada kedua istri. Jadi, dia, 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 matiang, matiang, tiang, Mé. Nak dihubung bareng. Ketemu nyak sang Bagong Istri, jadi naké mati, dan Bagong Istri sungkan. Nak kéngkén né, kena ya né ya. Sekali walung raos, mémé suba tuh, kang bujang, mémé ngerasakan, kéngkén kena wayané. Tiang napa kasamaran, ayah Bagong Istri. Sing, sing, Nyidang, nyidang yang megat. Nah, Jero Agung Istri Mémé. Ada bodongé Jero Agung Istri Ratu. Sekarang di pengkrining Ratu. Eh, monen ya, Ratu. Eh, cocok nih. Eh, itu aja noah. Adi Mémé kéto ajak pianak. Mémé, adi Mémé, mapitulung ajak pianak. Monen kadi rasa tempat dia. Adi, adi Mémé buka. Nyata anak buka dia, Mémé. Éngkén nang Mémé nulung, eh. Cai baburon. Ida Dwagung Istri, tawang Ida Dwagung Istri. Aduh, nak kasungsung ngajak kita kan panjak, kita kejak, ke cai jani, aduh, ni Ratu. Udah, Mémé, yang ada mana ya, Dwagung Istri? Yang jatuh tidak ada Dwagung Istri. Adi Mémé, kéto, yang bilang, Mémé, oke, tolong, ya, ya. Sudah dah kena, Mémé, bedik, yang rawat, Mémé. Kemah, Mémé, ke puri. Ada, apa ni? Kamar Dwagung Istri, Bang Tito, enak ya, Bro. Ya, apa tu? Ini badannya buah. Yén sing nyak panak menuju. Yén nyak Ratu Betara sadang ke puri. Kadang ide panak apa betul? Panak ngomong apa lu kalian? Nah, yo, yo, kena memunyi. Nah, yang betul yang nangon, Bang Tito ni kena Dwagung Istri. Bang Tito ya, bukan badan, ada bola, Dwagung Istri. Apa, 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 Ya. Ini nah. Ini suba ada. Kapitresnan ira rama kakéné pianak. Diastane pianak jelék. Kénkén bana ira rama pang sida tresnain pianak. Nah, kudiang mémé. Wayan Satmik pianak bana. Itu ya pemilih wayan orang. Nah, kéné, buka kéné yang pengidih kena dan sohit. Ané nunduk kena pidannya. Nah. Wéh, wéh, wéh. Jani moné yang jadi ratu sebab kena. Sing siapa yang ngetu aja makan kena. Jadi siapa memang yang disanggup, bang, siapa mau? Nah. Ya. Mau ya, mau, mau. Bang, apa ke apa ni? Nah. Awang, Li. Iya. Jangan sepak, ya, udah dapat puri. Oh, mesti coba kéto. Itu apa anak tadi itu? Né marok kéné, japé nurit yang situ. Coba. Iya, iya. Kena, kena bagong sing, Nas. Nah, diam, nah. Terus, nah, coba. Ayo, ke puri. Nah, ayo. Nah. Ayah, apa mawinan tiang mara pesu né? Karena mara tundén. Samping to karena tiang nyeh masi ibi kudang liak ngundang ibi. Pas kedi Poltabes ngancem sing nyidang liwat ya. SIM sing aba. Artin surat izin mistik sing aba. Stop. Hah, liak dilarang masuk. Terpaksa tiang jumah mesti sing tulis. Tiang kolago liak dilarang masuk. Aman. Kalau yén liak masuk, tiang pesu gitu. Tiang bunuh itu. Perkenalkan dulu, nggih. Tiang adané niki Ledak. Uning Ledak? Pasti sing ada nawang niki. Ledak, le lebar, D dikali, A alas, T tinggi, sama dengan balok. Dadi matiang malu. Oh, loi pas. Wéh. Sekarang gong kejang bagus-bagus. Sing kéngkén. Ya pitui bedik ajak mabalih luwung. Nggih, ngejep di saget misi ngundang, ngejep tiang sing bali ngundang liak. Dadi, dojin itu. Nyah nih, besikan nih. Au, bol umbuh nih. Sangkal, sangkal yén liak, jani undang paling nyesep-nyesep bol, yén dadi ben tiang ben pidan ya do liak. Nggih. Sampun bol sesep samping bol tiang sesep ya. Pang sing serem. Nggih. Sesuka titiang ngiring niki tiang dadi begadang balian. Semenjak dadi begadang balian niki suud Covid hilang pemasukan. Balian sakti menguar sekala niskala balian tiang niki. Ibi wénten nama tamba jak dasa, selamat makejang bangkel. Niki tiang ajak mesti dibalik pasing tiang kan menger. Mang, Bon, tinggal semua. Pules nih, udah nih. Tulung, tulung, hati Apa, Raja Mara punika, dah? Kota liak. Sing ada, sing orang itu. Kese bandi masih ini, makanya pulang sih. Ngortang apa orang, Man? Ané orang gitu, nyén. Ngortang apa, Cang? Ngortang apa? Ya, ini ngarep. Man, orang gitu, bocah. Ya, ini orang kami. Waduh, Man. Nah, mesti syuting nih, Man. Pangenah gambar, Man. Man, sebenarnya ini pergina lawas sebenarnya. Sebenarnya Man ini ada, Man, kan bon. Bon. Sing maksudnya bon itu buntut apa bon apa? Apa abon? Tapi cang ngerti, Man, singkatan bon, Man, tuh. Bon artinya bekas orang nakal. Nah, ya, Man, ini ada sing. Sebenarnya ragané mana? Nih, nak, biar Man sing masuk tamatan, Man kan S3. SD, SMP, SMA kan? Sing, sing amat. Sing masuk. Tawang cang, Man, matitel mesti, Man. Sing. S.Pd. kan? Iragané pergina tak S.Pd., lupa. Cang S.Pd., Man S.Pd., Balian S.Pd. masih. Tawang, Man? S.Pd. apa nih? Ya, cang S.Pd. nih, balok nih S.Pd., ada samping pasar désa, cang oyong. Ya, cang. Kan makanya samping pura désa. Yén Balian, Sumarno, Padang abian. Berarti sampai peken dia gitu ya? Sampai peken dia. Nah, iya, iya tuh, kéné Pasar Dang Abian, iya. Sumarno, Pasar Dang Abian. SPD tuh. Ah, jadi kéné mah. Mémén balian nih, kodok nyentuh abis. Malu kan sing maan, sing seger bener tuh. Sing, sing. Ah. Seger, besek sing seger. Tanggal tuh, pang sing makelo masih sing gitu. Ah, paling luung yang benar jero balian, masih cara gas nih. Ayo malu benar jero balian, Jogja. Nah, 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 lu. Ah, jebolan. Balik. Ah, enggak, enggak, tuh. Nih, dulu, biar sih, Mas. Kadang-kadang, Mas. Ada jangan lah, belum kasih belum. Balik aku menyala. Nah, ada sih, ada sih, ada sih. Apa orang ini? Nah, nah. Ini tanggung jawab semua, bro. Ya, ya, ya. Oke, tanggung jawab. Bayar dong, Bo. Tenang, tenang, tenang. Tenang, Bo, ya. Tenang. Masih ngomong orang bayar. Wih, wih, ini bahaya nih, Bo. Nah, habis nih. Sekarang tanggung jawab, sekarang doang. Nih, orang bobok, udah, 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 udah. Ini kamu berani-berani dengan kalian. Berani-berani dengan aku, Kak, risap kamu. Takutnya. Kakak. Pegang, dia pegang. Berat, Pak. Saya risap nanti. Jangan, semua saya akan risap. Apa? Dak sino, dak sino. Nih, dak sino nih, dek. Ini begini. Kenapa risap, nih? Jangan, jangan. Waduh. Nih, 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 kau nih, kau nih. Nih, dak sino nih. Pakai terus, bro, jadi balian. Tadi saya pedaging talu, bro. Aduh. Nyuh, saya misi ya. Ayo, nyuh, bang bergedel. Ah. Makin nemu niki langsung sesuai nih ke rumah, ya kan? Apa, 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 apa? Oh, makanya tadi. Telepon kejam, mabuk. Oh, sandal besik. Ini dados jero balian cek aneh-aneh kan ya. Aneh jero balian ini. Ini untuk makalo sing ada nak matamu. Oke. Kalau sing ngelap cukup sandal terhadap aneh. Makin mau jero balian. Iki telepon iki acara iki. Ya, né, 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 né. Né ngajuk né. Oh, niki ada gunané. Né, né untuk basang ban. Oh, niki basang ban. Nah, né sing dadi ngentut. Sing dadi ngentut. Niki? Niki ya, kalau niki. Ya, né. Sing ngoyong-ngoyong. Oh. Né, telepon di siang, Kang. Iya, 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 iya. Ya. Kalian cucu, Mai. Siapa? Ada telepon. Ada telepon, Pak. Halo. Halo. Ah, ayo. Ay, jauh. Pasien di luar. Di luar. Di luar Jawa. Oh, iya, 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 iya. Jawa. Iya, iya, iya. Iya, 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 boleh, boleh. Balian sakit. Ah, ini tambahnya, oh, obat apa? Obat, obatnya, ya, ya. Obat, obat. Obatnya kencur. Oh, kencur. Dicampur jeruk minyak. Né, né, mungkin yang benar sih namanya, né, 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 kok sini. Ah, kalau dia boleh apa? Oh, né, né, né. Ya. Juga kencur dicampur jeruk minyak. Ah. Kencur dicampur jeruk minyak. Ah, ini maksudnya tuh, lagi setuju lengis maksudnya. Oh, iya. Ah, jeruk minyak bahasanya tuh. Bahasa Indonesia. Ayo, jeruk purut, jeruk purut. Oh, jeruk purut. Eh, pu, pu, pu. Jeruk perut. Pu, pu, pu. Ah, tuh. Ya, gantung. Gantung. Kamu bunyi kalau dia tengok. Kalau ada, kalau ada, kalau ada. Ah. Kita tambah lagi. Kita tambah. Benar, rumah sakit. Ingat kira orangnya. Ah, rumah sakit tiap ada. Dan dikit, dikit, jangan malu. Mau bunyi kan? Mungkin telepon, telepon, telepon. Dia nggak tahu malu nih. Masih ngacut ya. Ibu nih. Ah, iya, iya. Ya, ya, ya. Tunggu ya, tunggu, tunggu. Di setranya. Ah, semua. Ya, di setranya, di setranya. Waduh. Ya. Saya nggak dulu dimatikan. Ya, ya, di setranya ya. Ya. Ajak juga, telepon juga. Ya. Tapi saya buat dulu ya. Ajak. Tambahnya. Ya. Tambahnya. Ya, jak, jak, telepon kamu tuh, jak. Cepat dong, telepon tuh. Pakai dulu, Mak, ini. Oh, iya, mau bunyi, Kak, nih, mau bunyi. Halo. Pak Den, Pak Den, mau ya balian, jadi. Oh, ya, ya, ya. Balian siapa? Ini balian apa? Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, ya, Mbak. Oh, Mbak, apa nih, Mbak, Mbak? Mbak, ya. Hah? Mbak, iya. Mbak, Mbak, ya. Ah. Oh, ya, ya. Oh, Mbak, Mbak, iya. Mbak, iya. Oke, Kak. Oke, nanti kita balian. Apa nih, kan cuma bako makan. Gitu, apa kerana nih baju ini kan mawar. Oke. Oleh pan bako. Tadi gitu. Ling mara bapa mawinten dadi balian, pakai baju né, anggon né, Pasupati, baju muka. Oh, ulian Pasupati né. Ah, sampai wék kéné Pasupati. Wék kéné. Ada berat. Telepon mau bunyi, Bek, Kak? Ah, pakaian lagi nggak mau ya telepon, nah, jadi balian. Ya. Sudah bunyi ini. Petang itu bahasa Malam, malam. Oh, sudah malam, sudah malam. Ya. Malam. Ya. Tidur dulu ya. Nanti nyamuknya. Minum obat cacing. Ngerti minum obat cacing. Ya, stop dulu teleponnya ya. Ya, pantek kan, ada apa ini? Pakai, Man, Man, pakai ulian balian mana? Mau bunyi, Kak? Oh. Telepon. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Terus mau bunyi teleponnya. Apa ada ya, Man? Niki jelo balian. Betul, betul. Ikan. Oh, ini, ini, ini. Nganggon getar. Nganggon getar nih. Hah, batas aja nih. Saya mau Bisa ora? Ayo. Sing dadi apa sing isi? Ya lu kan. Nek, nek apa? Nganggo cucu nih. Nek kaget baru nek naik. Nek, Kak. Kene kene. Ah, kene, Kak. Mapan ada ulama ring Patih Agung. Ah. Kak, kalau dia nambahan ini. Kene nambahan kene ke Puri tau. Ah. Kéto ba jani lan contohin bin kok, Kak. Terus malun kan, kénkén ané to kemalunan. Ini kan sesari apa yang ngisep sari? Nih, malu niki sampun jero balian sampun ngisep sari. Nah, budaya sari yang makanya bisa. Domah. Sepakat ya, Mas, ya. Jani badeg dao. Badeg kalau dao. Ah, pengendan. Sesari kira-kira itu, Mas, 2 juta. Oh, 2 juta ini lu gak bahaya nih, lanying ya, lu gak tuh. Mila laku tukar kan. Berat nih kena gitu kayak. Nah, itu kayak tuh agak bahaya tukar kan. Tadi main 2 juta. Pantes. Ada 1 juta. 1 juta. Ah. Begitu jadi, Kak. Pang sing makelo, pang sing liu maan balian kemu dan pamaluin kemu. Au, pamaluin. Au. Kak malu majalan ya tuh. Serana apa kan apa nih? Ini kan cukup kira-kira. Oh, langsung lunga. Kalau sekalo. Wih, nih, kalau daksina sing isi mah. Kayak gini caranya melinggih kalau nih. Daksina. Bahaya, Pak. Kak, yolas, Kak. Cang ide dulu nih, Kak. Nih bahaya. Cukup sing 500 kan nih, Kak. Kena nih, bahaya nih, kena bahaya nih. Ah, jadi kéné carané lan dadap jadi. Nek, untuk mencik apa nih? Wih, kamu medis, medis. Nek cari sisian dulu nih. Medis. Nek coba cek, Kak, cek. Enggak, nek kelempuyang. Ah, kelempuyang dah, semangat. Sing lempuyang, sing, Kak. Lempuyangan. Oh, iya. Nah. Coba nih cek, Kak. Jantung, Kak, jantung. Jantung, cek. Nanti tunggu, kan ada mau kan? Ya, ngecek. Mangan. Berarti itu kayaknya efeknya tuh. Nah, ini balik ke mana? Ah, bisa mangan balik, Kak. Kalau kéné, Kak, mangan balik sambil pules. Yang ini akan ngubah, ya, tahu. Ah, lan, udah apa? Tahu. Nah, apa? Vaksin. Coba balian. Nah, kan? Oh, apa mantra? Oh, cepat-cepat ketipat, saya cepat-cepat, siapa cepat dia dapat. Ah, mantra apa, kan? Ketipat setimpang cepat, ayo. Dua kali lipat.